Tlaksamnak si loin Jesuh Khrih lawng zoh ringring aw. Amah in sunralnak zate sung ihsin a lo runsuak zo a si. Nitin Manna, 2021, May ni 10, tlawngkai ni khat, leivut cingkeng nawn hlah. Luka bung 13, cang 11. Cutawkah khawsia ih polhmi nunau pakhat a um. Cuih khawsia cun kum 18 sung a ngorter. A e tla a kun ṭheh ih ding tein a um thei lo. Kum 18 sung rori kun ringring timi cu van ruat hnik. A hmuhmi cu leivut, dust lawng a si ding. Cumi cu Luka bung 13 sungih minu pakhat ih dinhmun a si. A mit cu leivut lam lawng a her, a fehnak kipah leilung lawng a hmu ringring. A netabik ah Jesuh ih ke a hmu ngah ih Thuthang ṭha in a damter. Hallelujah. Baibal ah leivut cu Satan ih rawl, devil food, a si, tiin in sim. Pathian in Satan cu a camsiat ih a nun sung leivut lawng a ei. Semtirnak bung 3, cang 14. Leivut, dust, ih sim duhmi cu thihnak, death, a si. Semtirnak bung 3, cang 19. Satan cu amah vek na si ve ding a duh. Leilung ei ve dingin a lo duhsak. Leilung ei timi ih sim duhmi cu na tlaksamnak le na ṭonṭaihnak lawng cinkeng ringringnak a si. Leivut lawng cinkennak ih midang pawl na hmuhdan a hnaihnokter. Midang pawl ih mawhpalhnak lawnglawng na hmu ringring. A liamcia ih na tlaksamnak le na thil tisualnak lawng na hmu ringring. Leivut lawng na cing asile na mi pehtlaihnak a siatsuah ih lungawinak le thlangamnak na nei thei lo ding. Luka bung 13 sungih minu vek na si ahcun leilung lawng na zoh ringring ding ih netabik ah Satan ih rawl ah na cang cih ding. Pathian thu in Satan cu mi deh ding hawl in a huk reromi kiosa rilrawng vek a si, a ti. Kuatkhat Piter bung 8 cang 9nak. Satan ih nehmi si ding na duh lo asile na mit kha tlun vanlam cuang aw, na ṭonṭaihnak si loin Khrih sawn zoh awla sunralnak sungin a lo runsuak ding. Pathian in a lo hmuh vekin hmu ve aw. Khrih sungah miding fel le mi thianghlim na si. Kolose bung 3 cang 12, kuathnih Korin bung 5 cang 21. Leivut na si lo, ziangahtile tisa, flesh, ih na nun lo ih thlarau, spirit, ih na nung ruangah. Rom bung 8 cang 9. Duhdawtmi rualṭha, Khrih sungih na nunnak na fiang deuhdeuh asile Pathian in a lo hmuhdan in ding tein na nung thei deuhdeuh ding. Amah huham thawn sersiam tharmi le Thlarau Thianghlim ih luahkhatmi na si ding.